Hola tudu mundo, bem-vindo na Negorila TV, novo capítulo. Hoje nu sta ku, ya bu konxe, Mini Bla. Nu bai? Eh. Por favor, por favor. Ya bu sabe, 5 preguntas, N ta spera bu responde ku sinseridadi. N ta spera. Bu atxa? Ok, ok. Ok. Tudu mundu, nu bai. Primera pregunta, nu bai direto. Primeru, bu sta fixi? N sta dretu. Abo bu sta fixi? Ami sta perfeitu. Nton nu kontinua nton. Ok, nu bai. Primera pregunta. Kusa ki bu atxa si bu amigu sta ku bu ex? Si nha amigu sta ku nha ex, Yeah. kuzê ki N atxa? Si. N atxa ma sta dretu. Modi ki dretu? Tudu mundu ten direitu di ser filis. Nha, nin ami i nha ex, N ka ten nada ki ver ku isu. Pa es vivi trankilu. Asi? Klaru. Bu, bu, N fla un kusa ki bu tra di konta. Si bu amigu sta ku bu ex, ta signifika ki oras ki bu ex era bu novia, bu pareja, Gaju staba sima katxor, N ta spera si oportunidadi pa pa ora ku bu dexa kan ta panha. Mo ki bu atxa? Bon, N ka speraba kel resposta la. Ma mi N atxa ma sta dretu. N ta splikau, trankilu. No, no, trankilu sta. E, sin, signifika ki kantu mi staba ku nha dama, N ka da dama atenson. Ntenden? Por isu dama buska otu kusa i nha amigu sima Caio fla staba sima katxor. Pero, mas, ka ten ka ten porta nha manu. Ami kin inporta di un amigu i ora ki N sta ku kel amigu pa nu sa ta vivi momentu presenti. Si bu amigu sta ku bu ex, kel-la ka bu amigu. Ka ten lealtad, ka ten konfiansa. Abo bu fla, ka ta pasa nada. É si vida. Felisidadi. Abo é omi abo kuzê? Nha mano, bo ka ta intende tanben kusa ki N ka ta splikau. Pur isemplu, ami N sta gosi li dintu ku bo, no? Pa mi ki nporta é momentu prezenti, bu ntenden? I momentu prezenti nu ten ki ta sabel vivel fixi. N ka ta dexa pa nha pensamentu pon ta pensa na kusa ke bu fasi na nha kosta. Pamodi N ka ta sta konfortavel ku mi i ami mas inportanti di ki bo. pamodi bo tanbe é más inportanti bo pa bo ki ami pa bo, sertu? Nton, ki más inportanti é pa no konvivi, pa sabe papia dretu, pa sabe rispeta momentu prezenti, pa ka falta-m rispitu, pa ka subi-m vós, i pa no sta ta konvivi trankilu, ta disfruta i ta rispeta kunpanheru komu vida se merese. Kila ki nporta di un pesoa. N ka fasi dretu ku mudjer ki N teneba, pur isu, amigu fase kusa ke fase. Enton bu atxa. Kel é nha pensamentu ki N ka ta dexa, aunke ta sta la ta fas tenta, ma N ka ta dexa pa interrupi-nu kel momentu presenti li ki nu sta, dja ki nu rezolve na sta. Kel é bu resposta? Kel é nha resposta. Argen, ja bu sabe, komenta bu fla si kel resposta di mi la é bon resposta o nha resposta é resposta de verdadi. Ja bu fla, komenta. Siguiente pregunta rapaz, nu bai, ya ki nu sta, ya nu kontinua ku sena di amigu. Bu atxa favor di amigu ten limiti? Por exemplu, si N ta fla un kusa di favor, bu bu atxa nu ten limiti o nu ten ki fasi tudu favor sen limiti? Favor ka ten limiti? N ta splikau. Favor é Ten un amigu i sabe ma kada un ma tene se vida é inportanti. Nton, ku ta pidi un favor, ka inporta di grandi ô pikenhu ki favor é, inportanti é ki é un favor. Nha pontu di ver. Ai, mudu pontu di ver, dja ku ta papia ku mi, N ta da-bu nha pontu di ver. Bon, Nton, bu ta sta ta vive, N meste un favor, pur izénplu. N ta fla-u, Nha manu, N meste un favor. N ta poi un izénplu di mi ku bo pa bu pode ntende. Abo ta, abo bu tene un vida, bien, i ami N tene un vida. I kada un di nos otrus, kada un di nos, nu ten ki ta sabe leba nos vida dretu. Pamodi si nu ka leba nos vida dretu, nu fika ta fase muntu iluzon, ta mete na kusa ki ka debe. nu ta fase monti kusa mal, é la ki nu ta pidi ajuda. Pamodi si nu ta vive dretu, Dretu, pamodi nu sabe kuzê ki é dretu. N sabe ma nu sabe kuzê ki é dretu. I tanbê nu sabe kuzê ki é ka dretu. Klaru, pero kuza ka dretu é más atrativu, ta txoma-nu más atenson. Pamodi é sima é un kuza ki ta pô-nu ta xinti-nu. É stranhu, mas pamodi nu sta kustumadu ku briu. Klaru, má kuza ki é dretu tanbe nu ta xinti tanben, pero dipende kuza ki nu fase na pasadu, nu ta xinti diferenti. Dja nu ka ta kre xinti ano mismu, bu intende? Nu ta kore di nos, ta entra na kusa mal. Ya, mas si ami ta fla, nha manu, N ten un gajo ke fastenta demas, N kre mato, bu ta ben ku mi? Kel é un favor ku ta pidin o? Ya, é un favor, un favor. Nha manu, N kre mata kel gajo la, bu ta konpanhan? Bien. Kel é sin? No, kel é ka un sin. Kel-la signifika? Enton nu ten limiti? No, nu ka ten limiti. Ami go N ta perguntau go, pamodi ku kre mata kel gaju la? Ami ka mesti bu pergunta nada. N kre bu favor. Bu kre nha Sin favor? limiti, diretu. Kel-la N fladu, ka ten limiti. Klaru, N flau ka ten limiti na ora di fasi un favor, pero ka signifika ki bu ka favor dja ki bu ta fla nha N ten ki ta fasi. No, é kel-la sin. No, kel-la ka un limiti, boy. Ta bo splika purke. N ka mesti, N ka mesti bu konsedju, N mesti bu ajuda, bu favor. É kel-la ki N fla. É pur isu. Pero é ka un limite, nha manu. No, é, Ka ta poi un limite, no. Pamodi, si, si N ta fla, nha manu, dan, dan, Pamodi, dan, dan, dan un euro. Bu ta dan, bu ka pergunta pa kuzê. No, no, te, Pamodi un euro, é bu, poko un favor bu piki, sta inganadu, nha No, no, manu. no, no. Kuandu ku bu nta pa da un euro, ki N da un euro, si N flau pa ke ku ta fasi kel euro Pamodi la? é un euro, pa ka la é nada. No, nha Ma, ma manu. matar algen, kel é un Klaru, favor grandi. abo bu ta pensa ke ma mi E, e, ami dja é ka bu amigu. N ka ta uia ma kusa ki ami é bu, bu mákina. Bu mákina ku ta fla sin, Nu bai, es ten ki ta bai, nu bai. No, klaru, No, abo é amigu mano, kel-li é un amigu ki kada bes ki ben un palavra, el ta obi kel palavra la, el ta analiza, el ta studa kel palavra la, logu el ta disidi. Ah, claro. Ta disi si ta fasi o ka ta fasi. No, ka signifika, eso es. Ah. Si, signifika si N ta fasi o N ka ta fasi. Enton no ten limiti. No, no es un limiti. No, fla, no, fla, fla dreto, rapaz. É ke limiti, limiti, ta explicar kuse ke limiti. Kuse ke limiti? Limiti signifika no entender lo ke hay. Ka bu fla na spanhol, N ka ta ntende. No, no, es vera. Limiti signifika mo ka ta intende kuse ki sta. Kuse ki, kuse ki sta na kes kuza la. Pur izénplu, pergunta ki bu fase-m di mata un algen, ami N ka ta fla ma N ka ta fase pamodi mata un algen é kuza mal. Nau. Si kel kuza la ku kre fase la, bu ta xinti dretu, bu ta xinti, bu ta xinti ma ta aporta-u un aprendisaji pa bu ser un omi midjór di ki bu é la, kel é un kuza ki ta konvense-m pa N fase. Má ami, nun momentu N ka fla ma N ka ta fase. Ami sinplimenti N punta-u pergunta purkê. I agóra, dja ki N kaba di fla-u Resposta, N ka kre pa bu da mesmu resposta ki N kaba di da-u li. Ami N ka fase un pregunta pa bu responde-m go ku bu kabesa, pero ke me ki ta konvense-m, dipendiendu. Enton, enton resposta es, nu ten limiti o nu ka ten limiti? Fla-m klaru, el fla tudu kila, kila interesanti, mas N kre sabe, nu ten limiti o ka ten limiti? Bu amigu, bu ten favor ku limiti o ka ten limiti? Tudu favor ki bu kre, si gaju ta fla N ta konvensiu de ke ten ke fase pamodi es Muy xinti-m. bien, muy bien. Bu ta bai? Ten limite enton. Ah, Vamos enton a limite. poner limite ya que quieres escuchar esa puta palabra. Enton, enton no ten limite. No ten limite. Ahí está. Ay, bu cabeza rixo, eh. Rixo, mira, asi entrevista li ta kaba mañana, mañana. Pero mi ta atxa ma ka ten limite. Ya, nu sta ya, ya, bu fla, Sí, no, é bu fla, estranho, bu é fla no ten estranho. limite, no, no, bu No, ka pode. yo, yo, No, ka ten no. limite, ka ten limite no. Ami N atxa ma ka ten limite. No hay limite nha mano, no hay, no hay, no hay, ka sta, ka sta limite nha mano, ka sta limite, claro. Nu bai siguiente pregunta pamodi Bai gosi siguiente li pregunta pamodi ka ten no, limite. ka ten limite gosi No. algen e fladu no ten limite Ami fla ma gosi ta fla no. Ami fla ma ka ten limite pamodi kel-li é un momentu ki kua ki ki ora ki ta kontise e no hay, no hay esa palabra, es la decisión ahí Disizon mesmu ta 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 pasa na ke momentu la. La sin no ta sabi kuse ke. Pero di momen gosi di N ka ta fla ma ten un limiti. N ta fla ma ka ten limiti, ka ten. Ok. Resposta kela ka ten Ka ten limiti. limiti. Karalhu! No, no, si bu fla No, ka ten, No, si bu ka fla. debe ten. Mini bla, oras ki ami sta na internet, N ta odja, N ta obi tudu mundu ku konsedju pa fika riku. Tudu mundu ta bende si sekretu pa fika riku. Abo, bu ten bu sekretu pa fika riku? Sekretu pa fika riku? Ya. Un konsedju? Nah. Nah? Ami N atxa, abo, rike, riku pa ke? Primeru, riku pa ke? Klaru nha manu. Riku pa fase tudu ke bu kre, tudu kusa ke bu kre. Pamodi bo riku, bu ten dinheru, bu pode kunpra ti, bu pode kunpra tudu ke bu kre. Riku pa fase tudu ke ke bu kre. Ya, sin limiti. Ami N atxa ma ma midjor ma es sta ta vivi trankilu, ba bu trabadju, paga bus kuzas, i ta N atxa ma dinheru ma ten ki ta sobrau si bo é ka algen ki ta sta ta meti na monti kusa. Bu ta bai na bu vida trankilu, bu ta tene dinheru, é un dinheru ku ta vivi ben nha manu, bu ntende, sen stress. Ok, nu bai ku siguiente pregunta. Mini Bla, si oji povu di Cabo Verde ta fla abo é presidente, Kel ki é 3 kusa, primera 3 kusa ki bu fase pa fase Cabo Verde meior pais. Ma si povu di Cabo Verde fla-m ma mi é presidenti, 3 kusa ki N ta fase pa pais. Yeah. Kel é pergunta ku faze-m. Yeah. Primeru lugar, ami N ka ta seta ser presidente di Cabo Verde. Dja nu kumesa mal. Dja nu kumesa mal, diskulpa-m. No, no, dja nu kumesa mal. Ami na ke barku la N ka ta entra nha manu. Pamodi? Primeru kuza é dimas, é grandi pa bo. É ka kiston di grandi. É un barku tan pikinoti komu ka sta konprenson bu ta odja-l grandi. Pero pa mi é dimasiadu pikinoti. Nha pe ka ta entra la. Pamodi nton ke bu ka ta asepta? Pamodi ki N ta poi nha pe na un kusa pikinoti nha manu? N ka ta entra nha manu. N meste algu grandi, N meste kusa grandi pa N entra pa Pamodi sta la abo konfortavel. é grandi. Ami é dimasiadu grandi pa sta na kes Enton kusa si la. abo é grandi, más fásil pa diriji un país sima Cabo Verde. Nha manu, ka ta intende. Un pergunta. Fásil, fla-m. Abo bu ta pode ridiji un galinha ki poi 5 pinton? Abo ta dexa galinha ta bai ku si pinton trankilu pa la? Si o no? No sta na brinkadera. No, e ka brinkadera nha manu, e si. Pero e ka igual. No. E ka igual. E ka igual. Bu ka modi kele kele bakandesa. Kele kele bakandesa. No, kele fika serio nha manu. No sta no sta li bu ta fla un kusa ka ten sentido, no. Ka pode ser. Abo un presidente di un pais, di un povo. Bu ten poder pa fasi povo maior. Kel un grandi responsabilidadi. Nha manu, sima N kaba di fla-u li nha manu. Nton resposta es. Galinha ku si 5 pinton. Signifika, Ey! Ningun momentu N ka ten fla-u ma galinha m'e ka bon, m'e ka fixi, m'e ka midjor. Si kre galinha pero é midjor, é bon galinha. Bu ntende? Enton signifika nha manu ki ami N ka ta ridiji galinha nha manu. Bu ntende? Yeah. Eso es. Ai, no. Nton, ka obi nton é ka midjor pai nton? Ora ki algen ta diriji un pais, ta fika, é ke pais ta fika midjor, no? Si abo ten un un imaginason mas grandi, un bon korason, un bon konosimentu, bu pode fase povu midjor. Ku ku edukason, ku pensamentu, ku bon korason, i fika ke povu ta fika mas riku ekonomikamenti, tudu kila. Mas si abo povu ta da un gran responsabilidadi pamodi povu e atxa ke mini bla e un gaju ku talentu, ku konosimentu, ku korason pa diriji un pais. I mi ta fla, na N ka kre, pamodi N ten medu, pamodi N é pikinoti. Kila ki é resposta di medu. Bu atxa kila kila no, no, bo. Da fla, bon, sta fixi nha manu, sta fixi. E pikinoti, pikinoti e tanbe é grandi. Ah. Si. Modi? Splika-m. Pikinoti tanben é grandi. Pikinoti tanben é grandi. Si. Splika-m, asi N ta ntende. Bu ta subi la di riba, bu ta oja tera pikinoti, pikinoti. Yeah. Bu ta fla si, ami N ta redisi ke merda la, ke kusa pikinoti li. Ma ora ku entra dentu tera, Grandi. é grandi. Signifika, ami N ka kre ser presidenti di Kabu Verdi, pamodi kel povu la ki N fla ma é pikinoti, ma é grandi. Mas, e ka ta da di konta. Prublema é kel-la. Por eso ke bu sta la? Claro, no. É un trabadju, nha manu, ki ami inda N ta, N ta sta presidenti, N ta vive 100 anu, N ta móre, N ta torna nosi. N ta torna nosi, N ta torna móre. I inda N ka ta txiga di konvense povu di Kabu Verdi kuse ki é vive ben. Ah, enton bu ka ten konfiansa di ki bu pode fase kila? Nah, ya, ya. Gosi N ta da di konta, gosi N ta No, nha ntende. manu. No, e bu fla, e bu fla. Sta fixi, sta fixi. Klaru, bu ten razon. Kel é falta di konfiansa na nha Klaru. palavra i di nha forma di ser. É por N isu. ta da bu palavra, ka sta mal. Mas, ami N sabe kuse ke é sta ta disfruta di bu soledadi i ta xinti naturaleza Rais di naturaleza ta disfruta djuntu ku bo i bu ta pode konta di kel-li na kualker pesoa, el ta fla ma bu sta loku. Bu atxa ma bu ta intende kuza ki N kaba di spresa gosi li? Ami sin. Bu ta intende? Ya. Abo, dja ki bu intende-m, bu atxa ma bu tene la kapasidadi di leba povu di Kabu Verdi so polu presidenti? En primeru lugar, kel programa e txoma Negorila TV. Mi ki ta fase pregunta i si abo ka ta responde, bu ka ta kontesta, bu ka meste fase ningun truko stranhu. Ami no! Pregunta é pa bo. Abo é mini bla, bu ten talento, bu ten konosimentu, ma bu ka ten obu pa diriji un povu. Kila kila. É bu fla. Ya, diretu. No, Mas? no, ka sta mal, ka sta mal, Yeah. ka sta mal. Mas, No ka ten tres resposta. ma bu ka ta intende nton. No, N ta ntende sin. No, Mas, no, é N ka, ta, é N ka ta, kiston di obu, rapaz. no é koston di ovu. Pamodi bu povu, kenha ki N ta kre ke se fidju ta fika midjor, ma intilijenti, ma riku, ma bo pesoa? Ke Kenha? tudu ye, tudu povu di Kabu Verdi é intilijenti, é riku, é bon pesoa. E me, Usa, e meste lenbra. e, no, e ten ki ta da di konta. Ah, Pa da kla. di konta É complicado nha mano. Por eso bu sta la. No mo nka sta la rapaz. Oh rapaz Ah. Ami pa nsta presidente di Cabo Verde primeiro lugar nha mano bu ten ki ta kren sima kusa ki me bu dedu ki me bu corpo inteiro nha mano ki me bu nariz bu boka mi boka bu boka bu tudo bu ami é bu respirason Ah bu significa bu nha mano. esclavo no. No. Nau, nha manu. Bo ta fla ma ma bu naris m'é bu skravu? Bo ta fla ma bu mo m'é bu sklavu? Bu ten rason, no? Nau! No. É ka bu sklavu, nha manu, é di bo, nha manu, é di bo! Ma un kusa, un kusa, un kusa. Ami, ami N ta atxa, abo, un pregunta. Oras ki bu ten un fidju, bu atxa fidju ta fase nkasu tudu, tudu ratu? No. E ta fase kusa ki bu, bu sabe sta mal, bu ten ki koriji, no? Ma, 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 ma bu ten amor pa bu, pa bu fidju. Antis ki fidju ta kaga, bu kre, bu ama, bu fase midjor. Asi sima bo, bu, no, bu spera pobu ta fase kasu. Ok, bu ta fla, pobu Kabu Verdi, tudu mundu un ora fase keli. I ta, ok, mini bla. Kel e ka presidente, kel e un fidja da kasa diktador ke kre manipula argen. Bu ka mesti manipula, bu mesti eduka ku amor i konosimentu i intelijensia. N ta spli, N ta fla un kusa, no sta mal. E nha prabulema e ki ami, pa N eduka un mininu, N ta eduka di kel manera li. N ka ta obliga mininu pa fasi nada ki mininu ka kre. É mui inportanti. Si mininu gosi, kada mininu ki ta nansi, é ka mininu pik, é mininu pikinoti fizikamenti si no oja si korpu tal, mininu. Pero di konsiensia é é kusa grandi. Igual igual é pesoa ki ya mori ta rinkarna ya na mininu. Bo bo ta pensa kila? No, N ka ta pensa kila pero tene sintidu. Ah, Tene enton. sintidu pamodi la konsiensia, bu intende kuzê ki é konsiensia Ah, tanbe é un kuza E tanbe. pode muda di korpu, no? Eso es, pode muda di korpu ora ku ta mori. Ya bu, sima ta fla, bu spiritu ta bai. Ta bai. Ta bai, ta pode rinkarna na un Eh. mulher prenha i ta pari un Oh. mininu ku kel konsiensia di kel pesoa ki staba vivu, ma na sta na korpu di mininu. I e tene si karma, kila ta fladu karma. Karma signifika di bu ta vivi, gosi li bu ta vivi, so ta vivi na menti, ta vivi, ta disfruta, ta fasi merda, ta nunka ka ta xinti bu spiritu, ki ora ki bu mori bu ba ku bu spiritu, bu intendi? Po ser konsienti di bu spiritu, bo ta mori bu ta bu spiritu ta bai, bu ta mori ka ta da di konta i bu ta torna nasi inda bu ka ta da di konta. Ah, kela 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 é tristi. Ah, bu ka ta. Klaru ki é tristi. Ah, Bien, no, asi. pero é realidadi. Go, ami N ta fla-u, mi N ka ta eduka ningun mininu. N ta sta ku mininu. N ta pro, N ta, N ta kuida di mininu. É, é, é diferenti edukar i kuidar. N ta splikau purke. Ah, splika. É, edukar signifika inkulkar, min, inkulka, signifika Mhm. da bu, da mininu bu konosimentu. Ya. Sin, aves bu Kel-la ta konosimentu. fixe o sta mal? Pa mi, no sta bien. Pamodi? N ta splikau pamodi. Primeru N ta splikau kel otu parti, dipos N ta splikau Ah, nu ten monti pa splika, eh? Ah, klaru, mi sta, mi sta mutu. Eh, bon, eh, mininu, eh, N ka ta eduka pamodi ke ki N Ta splikau kuida. antis. N ta kuida, pamodi kada pesoa tene si karma. Ya. N ta kuida mininu, pero ami N sabi modi ki mi. É inportanti konxeu bu kabesa. Kel-la ta. Ki ora ki bu ta aktua, pamodi mininu ta prende mas ora ki modi ki bu é i ka kuse ki bu ten ki kuse ki bu ta inxinal. I ki bu ta fla. Ki bu ta fla-l. Ah, eso. Klaru. Ami N ta ntende ke kusa la, N oja ma kel-la é un realidadi ki é fundamental, ki é sertu. Nton, ami úniku kusa ki N ta fase é kuida di mininu, da di kumer. Kuidar es dar de comer, alimentar ke ste sanu i forti. Ke sta sanu i sta forti. I logu, i dentru di ese kuidar es komu eres tu, porque depende ken lo kuida. É ke, i logu ya la edukason. Eh, ka bu fala na spanhol, N ka ta ntende. Ah, depende kenha, kenha ke ta kuida ke mininu la. Bu ntende? Kenha ki ta kuida kel mininu la? Eh, enton nha manu, si bo é un pesoa ki ta sta senpri nervozu, senpri ku stress, bu ta papia txeu, bu ka tene trankilidadi Bu ta transmiti, mental, no? bu ta transmiti na kel mininu la ku bu enerjia, sen papia. Imajina si bu bate ku si ta kobri boka. Mininu ta fika Klaru nha manu, por isu sta monti mininu ki ta nanse dja gosi di ku droga, ku monti meta pamodi dja ka se kuse modi. Bu ten rason Sima, kila. dja ka. Bon. Enton, bu ta vive trankilu, nha manu, relaxau, relaxadu. Saber comportar, saber estar. Mininu ta ba ta odjau, mininu si ba pa la, kre tomba. Kuidadu, nha manu, kuri, kurixil, pamodi mininu, kurixil, Kel eduka, kel eduka, eh. No! Kel eduka, bu fla no, bu kre, bu kre muda palabra. Escuta! Kel é verdadi go, na verdadi ke si, nha manu, Claro. mi N atxa go ma ki resposta mi si. Si mininu, ba ti ki ba ti ki bai ba anda ba kai. Anta Kela kele, nha mano. kele, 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 Dexa ta kai. kele, kele ka eduka. Ah. I kele ka kuida, na, nin, nin kuida nin eduka. Ya, Kele, claro. kele pare di met. Claro, bu ten un fidju, pa sima pelikula. Bu ka fase nada, bu ka fala nada, no. Si Como mininu, que sima pelikula? Nha mano, obi nha mano. no, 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 primero, no, no, no. Mano, negócio. No, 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 ten un fidju, e ta nase, bu ta, Asi, bu ta, bu ta serba. Mo ki ta Menino, abu, abu kai. Ya. Ah, menino, levanta. Mo ki ta Bu, bu, bu ten fomi. Kumi. Mo ki ta infla ta di kumi, nha mano. Infla ta di kumi. Ya, bu ta di kumi y ya sta. Man ta proteger. Proteger Puta kuzê? ki pariu. Proteger é si bu ten problema, bu ta proteje, no? Ma bu meste eduka mininu. Ke? Kumi. Ya sta. Kumi, ya bu ba kamperi, ya ka forte. No, ke? Tripa yenu, kabesa vazio. No, é ka si. Bu ten ki eduka. Si bu, si bu ka ta eduka, Street ta eduka, otu algen ta eduka. Enton midjor ke bo ki ten ki eduka bu fidju. O ka ta Asi? ntende no, nha mano. Eh, ki nan ntende no. O ka ta ntende. Enton nu pasa pergunta pamodi No, keli na no, sta bien ki bu tene ke forma di pensar la, nha mano. Ai muitus pesoa ki tene bu forma di pensa la, por isu ki sa mininu sta sima sta. Ah. Bu ta pensa, nha mano. O is, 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 Ya spli- explica explica-m un kusa fixe, mas importanti inda. Explika fixe. Abo bu ta pensa ma eduka mininu pa bo ta eduka mininu ja pa ser riku. Bu ten ki ta sabi ma pesoa ki mas ta mori e pesoa riku. Ah, si. Pesoa riku Kenha ta ki mori kenha mas flo? ki pesoa Kenha ki flo? pobre. Nha mano, kila ja sta sientifikamenti Sientifikamenti kenha? Abo, abo, bu Sa, tene, bu sa, bu sa, bu sa, bu sa kenha ki ta fla, ki fla? Studa mas. Algen ki ta fla kila, e ka ten ninhun sentimu. Ka ten un sentimu. Ya, por isu ki No, klaru, i algen ki ta fla kila, tambe, tambe e ka algen ki ta mori por stress. Ka ta mori. Fazen kasu, ta yo, ta ta bibi, ta ta faz monti merda, ma ka ta mori nha mano. Fazen kasu. Epa. Ka mentira yus. Verdade. Nacha nu bai ultima pergunta pamodi ke pergunta sta atascadu. Ami N ka sta la mo. Sigi Eso bu es. entrevista. Nu sta atascadu ku ke pergunta enton nu Nha mano, muda. ka tene sentidu nha mano. Sentidu na ten pa bo. Argen povu Claro. comenta fla. Ah, Ten sentidu kre ke el ta fla. Ah, abo- Si bu fla ke ten sentidu, ten ke ten ke fla. Ne gorila. E ka mi. Publico ta fla. Obi un kusa li rapaz. Kuzê? Bu ben fase entrevista na Mini Bla pa bu konxe Mini Bla se mentalidadi. Kel é sertu. Enton, kada kusa ki N ta expresa, nha manu, toma-l ku respetu i karinhu i bu da valor. Ka bu intenta ben po bu konosimentu sima di en sima di nha konosimentu, pamodi si bu ta ben fase-m pergunta pa konxe-m, é pa bu é pa bu prende tanbe di mi. Bu ka ten poi-m disku si bu kre pa nen diskuti, bu ta fla mi antis. N ta ben mas kargadu, mas priparadu, nu ta diskuti di sinti manxi. Ma komu go, bo ta ben obi nha filosofia, nha mentalismu. Nha manu, rispeta. Dexa di txoma povu, dexa di fase stupidez na programa di merda ki bu tene li sin. Eh! Ka ten e, ka ten i, ka ten o. Ke ki N flau e ke ki N flau e si ki ta ser. N pagau 5 mil euro pa ben li sin, bu ta flan kila? Ora ki programa ta kaba, bu ta leba dinheru. Pa da dinheru? Ya. Bo ka ten vergonha nau. Porra! Ok, enton. Si bu pon ta labanta di kama ki N staba la on fire. On fire. Ultima pergunta, N ta spera kel un resposta más normal, más sériu, más sinseru pamodi tudu resposta anterior N ka sabe. Povu, dja bu fla, ami N ten nha opinion, N ta spera bu opinion. Mini bla, dja ki nu fala di kila, abo bu atxa si argen ka ten felisidadi, ka ten dinheru, ka ten konosimentu, e pode dan konsedju di tudu kila? Un argen ki ka ten dinheru, ka ten konosimentu i ka tene felisidadi? Ya. Si ta pode da konsedju? Si. Oh, kila ki pergunta di merda. Kila ki falta respetu. Ei, no, falta respetu. Falta respetu. No, Si la bu larga di programa. Sta fixi, sta fixi. Kuidau. Sta fixi. Bon Nu ten 50 invitadu a mas ki ke melesin. Por favor, konsentra i ku respetu. Nu bai. Ok. Ma mi ta pode expresa tamén sima mi é, no? N ten ki ta expresa, pamodi dja ku sta ku mi, u ten ki ta konxe-m. Ya. I yo N ta fla bo ki pregunta di merda é esa? Ke, Bon, abo ripiti. N ta torna ripiti, N ta torna torna rititititipitiu. N ta splika-u purke. Konta bo. Mas, djobe li, ka bu intenta julga-m pamodi ki N ta responde-u. Abo intenta intende-m pamodi ki N ta responde-u. N ta pode intende-m, N ka meste konparti bu opinion. No, no. Klaru. Rapaz, Kuzê? E nha opinion bu ka debe di konparti. Eso sta ben. Klaru. Bu debe di respeta. N ta debe. No, no, si bu ka respeta, li N ka ta ben mas. No, sta. A ber. Li N ka ta responde ke pregunta di merda ku fasen li. A no ser Bu ka ta homi. sabi nada. Nu pode fala rixo i ku fight. Mas no sta li sin. Abo mulher? Abo mulher? Ok. Bu ta xata bu ta bai, bu ta txora. Abo mulher? Abo homi fika li, Ah, fala dretu i sima homi. Bu kre, bu kre pa N ta ponu diskuti li sin nton? No, N kre ku bu fala dretu. Si ta, si N ta fla, abo é fedju, bu ta fla, no pasa nada, nu kontinua. Asi. Ya, dja N fla ki pergunta di merda é esa? Ya, N ta fla, pamodi? Bai, sin palabra. Nu fika. Bai, bu Nu bai. Claro. Nha mano, bo é desgraçado. Ah, os. Ok. Eh, ma ke pe pamodi bu ka fla mi anti, eh? Ah. Bu ka fla mi anti. Mas é Eh, ki kela, merda kela ku é da. merda, Ma mas gosi si. Ma gosi si. Ok, ok. Pamodi? Pamodi ke pergunta di merda? N ta splika pamodi ke Pamodi? pergunta di merda. Eh, pamodi un pesoa ki ka tene dinheru, ka tene edukason, ka tene filisidadi, é un pesoa ki abo bo ta julga-l pamodi kel é, má bu ka sabe kuse ki kel pesoa la é. Bu, un pesoa, nha manu, é ka tene kel kusa ki bu kaba di fla li, nha manu. Un pesoa é un pesoa ki bu ka ta pode spresa modi kel ki pesoa la si bu txiga di konxe un pesoa kel konxe abo mesmu. Abo bu atxa keli ki bu fla algen ta ntende? Ami N ka debe, nha, aber, nha manu, abo No, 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 no pergunta, Si, no pergunta. di merda, karalhu. Ok. Ok, N ta torna splikau pamodi. Klaru. Pamodi bo el li sin ku mi, bo ta faze-m pregunta pa konxe nha manera di pensa. Ya. Bo atxa ku nha manera di pensa ma N kre konparti ku bo o kualker pesoa? Bon, N ta konparti ku bo, dja ki bo ta fla-m, ku bo, nha manu, abo kili ki merda ku ta fla. No, eskuta, ami N ka ta fla Ami ka ta julga kuse ke bu fla, ami ta julga modi ke bu fla kela. É pa algen ta ntende. Bale, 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 bale. Klaru. Ok, ok. Mas abo bu ntende kuse ki N kaba di fla? Ami sima, nu sta li pa ora un programa pa algen. N kre ki algen ta ntende. Pur isu, N sta preokupadu. Aber, bon, Ora ki bu kre pa algen intende, bu ten ki ta imajina sima kuza ki bu é algen. Ka bu imajina sima kuza ki bu é pamodi bu ta diskonsentra-m nha manera di Ah, bu pensa. ten rason, diskulpa-m, Klaru, kel-la é verdadi, ka kel-la é ta, ka ta, verdadi, é N verdadi. ka ta, N ta perdoa-u, N ta perdoa-u pamodi. Diskulpa, diskulpa. Bon, ora ki bu intende di bu forma, bu ta enfoka mo ki algen ta intende, dja bu ta papia desdi modi algen ta intende, ka modi ki bu ta intende. Dipos dja nu ta kontinua trankilu i ben. Ok. Ma ka bu interompin i ta falan di kel manera la pamodi N ta estresa i pregunta di merda. Oki bu fla pregunta di merda? Un fla kel-la Ka bu sin sinku bes, pregunta di merda, N ta sinku fla, N bes. ta torna No, ripiti, é ka N asi ka ta pode ser. ripiti, N ta torna txuputiu. Bu fala respeto, mas bu ta repite 5 bes pergunta de merda, N ka xinti fixi, N ka xinti fixi. Desculpan rapaz, si bu ta xinti sima mulher, go bu ta fla ma mi. Uuh! Bu sta na kaxa. Dja la. No, ami omi, ami omi. So, si bu é omi, N ta comporta rapaz. No, no, si N ta comporta. Comporta! N ta comporta, no, si. Meu Deus do céu! Enton, argen pode dar conselho ou ka pode dar? No! Bon, conselho, si no papia desdi palavra, desdi forma di konxe, so pamodi bu sabe papia, dja bu tene konosementu. Papia So é un papia. konosementu. Asi es, nha manu. I si bu papia, Claro. i si bu papia bakandesa? No importa, nha manu, no importa. O ka- Bakandesa é kusé? Bakandesa é un kusa bunitu. Bunitu pamodi desdi bakandesa no ta intendenu. Abo gosi Ah, bu fla, an, Claro. bu fla onti ke kel ki fla kel un tonteria, un bakandesa. Enton gosi, No, no, é ke Claro. bakandesa ki ta fla é mi pamodi mi sabe kusé ki é bakandesa o ka sabe. Ah, mi no. No, bo Abo ta si. pergunta. Claro, abo abo bu palavra ka importa. Úniku ki importa li si rapaz é bu pergunta. Resposta É importante. Não, É muito importante. não, se é importante, se, se bu resposta é importante, ka bu txoma más. Pamodi bu sta li, kel ora, kel ora bu fase pergunta. Bu fla, não, kel é nha programa li na Gurú TV, ami ki ta fase pergunta. Nton, fase pergunta bu kala boka. Foda-se. Caralho! Puta madre. Rapaz, N atxa asi fase entrevista ku ku mininu la é komplikadu, eh? Não, kompli, bo ki sta komplikadu na ka intende kusa ki sta li sin klaru. Pamodi bu kre fase bu sena di bu manera, pero no, nha manu. So ta fase di bu manera, fase ku mi, dja ki N sta ku bo, N ten ki ta toma barku, N ten ki ta sabe konduzi pamodi, nha manu, N ten mas speriensia na konduzi ki bo. Onti ku nos siguradu paku. Ok, gosi nu dexa pergunta si, N atxa un bon konversason. Sta Ah, bu fixi. Nau, N kurti, N kurti. Ah, sta fixi. Argen, si bu kre. Nton, dja, dja nu, dja nu, dja nu straga nton, dja nu, dja nu, dja nu, dja nu kaba. Bu kre mas? Nha mano, ami gosi dja N kenta. Dja, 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 dja bu kenta, no? Kenta, nha mano, dja N kenta, N ke ripiti, N ke tripriti. Sigi, nha mano, sigi. Sigi. Ok, N ta fasi un ultima pergunta, si Fasi pa argen pergunta. ta, ta, ta fika komodo. Komodo ta, ta, ta flau na kriolu komodo? Ta, konfortavel. Konfortavel. N kurti mas ki na spanhol. Oh, konfortavel. Power. Próximo entrevista, N kre na kel video li bu dexa-m 5 perguntas pa otu programa N ta fase na mini bla. Dexa-m, ka bu sabe. Gosi N ta fase ultima pergunta pa bo. Kusa ki pergunta ki N pode fase interesanti asi rapaz ka ta fla, kel é tonteria. Nu sta na 2025, mini bla. Kuse ki é más inportanti? Kuse ki bu tene li sin? Kuse ki bu tene li sin? Ô kuse ki bu tene na bu kartera? O más inportanti bu ka fla mo? Kuse kuse? Ah, é, ku, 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 ah, rapaz, programa dja kaba. Pamodi kusa ki garotu Kre fla N ten N ka kre obi ela nada Por favor ok Dan gostu dan gusta tudu kela i nu oia próximo capítulo Mua rapaz nu bai.